Torino Sampo Velotti a 7 Torino Salerno Paroz Niente come al solito Perdo tutto Vediamo con queste magliette Sì Cambia maglia Mamma mette bianca Metta la bianca Fumava così Metta la così Posso dire a Torino Allora ti tossisco No Ho visto il come A Croazia Sì Mette della micca Verdi damme verdi Velotti come si Ma verdi Do giocavi verdi a Torino? Ma ce l'hai ancora Dei verdi no? No Io verdi anche Ce l'avevo a Pozzo Pezzi Non è guardato Verdi Io mi metto a posto di Ribéry Ribéry al secondo tempo No Non posso giocare con Ribéry È più forte da me Ma fa lo sci Zaza Non giocherà mai Zaza Fazio Velotti Il mio Da FIFA 6 Da quando stavo col Palermo Ce l'aveva 61 Non manco con la marra Torino Seconda classifica Un punto da Roma Sette Da sete Ma quattro gol? Sette Sette Ha fatto quattro gol Nelle ultime tre partite Però il tutto L'hanno fatte Bravo Bravo Ma batte tre non fa otto Batte tre otto Che botta di curto Ma boss Mio mamma Dai Da una giovane Questi già Fermalo Dagliolo Bravissimo Sepe Nuovo acquisto E ci vede Ma quale De due Già preme Regalata sempre E' ufficiale Bremer Dell'Inter Nel prossimo anno Ce lo troveremo All'Inter Al posto di chi Non si sa Di Skriniar O di De Vrij Nooo Vengono da un 3-1 In trasferta Che lascia Ben sperare Per questi Giocatori sono Invece Dopo quel bel successo Ma non credo Basterà loro Per andare oltre Il pareggio In questa sfida Prima di San Palestra Guarda tutti A sole Porco di Nooo Perotto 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 Micael Alzati puttana Arbitro Mamma Fischi Una cosa Chiomber C'era solo la potenza Pallone che non ha inquadrato Lo specchio della porta Questo colpo è nel suo repertorio Stavolta però Che ha saluto questo Prima partita Occhio perché Ci sarà una sostituzione Simi Non ci sta più Se ne è io Simi Eh sì E me pare che ho fatto Cos'ho Posso Che Ho mai Con il posto Perché non gioca più Simi Mi portate che c'è Buonazzoli Mi portate che c'è lui Buonazzoli Ma porco Il pallone è uscito di poco E la panchina Era già pronta A scattare Il risultato Pesso c'è chi si entra Al quaderno Una botta di cattiveglia E' il nemico pubblico In questa stagione Mi caldo Mi caldo Della difesa avversaria Sarà sicuramente Un occasionissimo Pier Cros troppo lungo Nessuno può arrivare Non è verdino Non è intercettato dal portino Un gioco Capendo anche lei Regallo Oddio Bella tosse Tira Oddio Vola seppe Oh merda Ok Scricchio la casa Terremoto Guarda cagliolo Guardalo cagliolo Orco L'importante è lo 0 a 0 Così la Roma prende papia Dai Morco Orco de vizio Niente Mia safa Bravo Che coglione Belotti Sei un coglione Oh scuaglio C'ho un alito Non me la vi identità Da sei giorni Se la xbox Mi caricatevi Perché mi sono un po' Non tutti porco Chi è? Vale Musè Musè Prova il destro Musè Eccolo Simi Un po' Un po' Più chiaro Il toro Cambia qualcosa E si chiude qui Il primo tempo Stassionato Per Milano Vuole risalire Ah Ehm L'olimpico Grande Torino Ma così si chiama Il postaglio L'olimpico Del grande Torino Oh Questo nome è strano Ma mai sentito Grande recupero Ecco Oddio Gli ho caricato a tutte Dai teste di cazzo Niente Dove tu capiare Quando è così Eh vedi Vinci pure i rimpalli FIFA Te lo devi far più Figura Ha salvato la porta Con questo intervento Sale Ansaldi E spassa Sto cazzo De pallone Porca Madonschia Mi dissocio Non mi assi Mi prende tutte Oggi Avrà preso Otto e mezzo Vola Che ne hai toccato Un pallone Li mortacci tua Niente Devo fare Da quell'altro L'altra sega De De Deliberi Ottima la copertura Occhio Perché l'arbitro Potrebbe anche Estrarre un cartellino Ah Questo Questo era vomito No Sono un orco Dai Cazzo Vai Dai gallo Oddio Amma mia Sepe Le prende tutte Sepe Super Sepe 5-0 Punta al pareggio Questa Salerna Buonasso a Ligure Non ha toccato Un pallone No Raccolte Coglione Non c'è No Raccolte Fuori verdi Non sei capace Il fratello Non lo sapevo Se sai Scara Bocchi E' Servato Scelta Tecnica Da parte L'allenatore Vuole Evidentemente Trovare Nuove Energie Per il Finale Dai Possono colpire Di rimessa Volate Cristo Non state Tutti Ammassati Guarda Guarda Non mi segue Nessuno Non è via da piagne E' buono Non così Non così Belotti Dai Ma qua si da soli stanno Dai Dai Goal Che Che gol di merda Che gol di merda Di tre punti per Toi Bonazzoli E' impazzito Bonazzoli Vola Bonazzoli E' volato Bonazzoli De Bremer Sta da tutte le parti Roma Torino pure Bella Figori Come diceva qualcuno La potenza è nulla senza il controllo E ne abbiamo avuto l'ennesima dimostrazione Ancora tre minuti Prima del fischio finale Non si muovono questi Lettura perfetta e palla recuperata Porco Dio se mi seguono Mamma vaffanculo Ah beh non è finita Attenzione Ribery Ultimazione Ribery Lo punta Ribery Ma secondo me è finita la partita Maledizione Non c'è più tempo signore Dunque il match Non c'è più tempo signore